Sebelum kalian nonton videonya, jangan lupa kalian klik tombol subscribe di bawah ya. Terus jangan lupa aktifin notifikasinya, biar nggak ketinggalan video gue lainnya. Ting! Wow. Halo Noval. Halo. Selamat pagi Noval. Ya, selamat pagi, Mama. Noval sedang apa? Iya, aku sedang udara segar. Sedang Berudara segar. sedang menghirup udara segar dan berjemur ya Pak. Sedang menghirup udara segar dan berjemur, Pak. Gimana keadaan Noval sekarang? Baik. Baik. Ini sudah hari keberapa Noval? Ini sudah hari ke-16. Ke-16. Wah, Noval masih ada ingusnya ya? Ya, perlu buang dulu. Ya. Itu tisu tempel dulu di hidung baru dikeluarin ingusnya. Oke. Iya, jangan keluarin ingus dulu baru tempelin. Yang di bawah jangan diambil udah. Nah, gitu ya caranya. Oke. Jangan kebalik ya. Apa masih batuk nggak Pak? Iya, masih batuk dikit. Masih batuk dikit. Tapi badan Nopal gimana? Demam nggak? Enggak, Mak. Oh, nggak demam. Makannya Nopal gimana? Makannya banyak atau sedikit? Terserah, Mak. Wah, Nope. terserah. Enak nggak nafsu makannya Nopal? Nafsu makannya enak nggak? Enak, Mak. Oh, enak. Sakit nggak dadanya Pak? Enggak, Mak. Enggak. Napasnya sesak nggak? Enggak. Enggak. Nopal udah merasa lebih baik? Iya, Mak. Udah merasa lebih baik. Iya, Mak. Sekarang hirup udara segar ya Pak, supaya napasnya dapat oksigen yang bagus ya Pak. Iya, Mak. Nopal ini hari ke-16 ya Nopal. Ya, hari ke-16. Kira-kira kapan nih Nopal bakal sembuh nih? Ngupi lagi. Pal, kapan? Kapan Pal? Tergantung, Mak. Tergantung apaan? Iya, ntar sendiri aja. Terus sendiri aja. Gimana sih? Nopal kalau di selama di isolasi mandiri ya, Nopal apa aja yang dikerjain? Kenapa? A few moments later. Tadi duduk dulu. Itu sarapan pagi Nopal ya? Itu sarapan pagi. Wow. Nopal. Selama isolasi mandiri, kegiatan Nopal apa di kamar, Pak? Nopal ngapain aja? Nopal selama isolasi mandiri, kerjaan Nopal apa aja? Halo Nopal. Ya. Selama isolasi mandiri Nopal kegiatannya apa aja Pak? Ya, tadi itu di kamar aja. Oh, dengerin musik ya? Nah, Terus apa lagi? iya, aku lagi nonton TV di kamar. Nonton TV, ya. Udah itu apa? Tetap ngerjain riset ya Noval ya? Iya, Mak. Di bawah bimbingan siapa Pak dosennya? Pagi. Oh, Pak Age. Ya. Jadi Noval tetap tuntasin riset di kampus ya Pak? Riset Noval ya? Untuk Iya, semester Mak. ini ya. Iya, Mak. Sulit nggak Pak ngatasin riset sambil isolasi mandiri? Susah nggak? Udah susah, Mak. Easy. Baik aja ya, Baik enak aja. aja. Oh, oke, Nopal, kasih dong, salam buat rekan-rekan Noval di akun Noval, coba. Selamat rekan-rekan ya, aku Noval ya. Tetap semangat ya. Salam sehat ya. Dadah.
jaga kesehatan. Jaga kesehatan ya, oke. Dadah, oke.